Ya. En Popi. Ah, ñane amigo Yaka en vivo. Compartía con ellos. En ciudad de Carayao. Carayao. Carayao, creo que significa donde era, ¿eh? Carayao. En vivo. Acá está con el amigo Vicente Yacaré. Gracias a todos por venir a compartir acá. Me invité a ver harina, fideo. Ah, fideo en cualquier lado, mira, tipo un año, ¿no? Espera que van. ¿Qué va? Upa, upa, ya, ¿no? Ahora. Me invitaron los amigos, todo esto compartían el día ya. Sí, debe ser 7 horas de casa. Coabe más caramelo llegó a o se vive lleno. A ver, el amigo. Va, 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 teko, tranquilo, va. En vivo, Pi, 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 po, vamos a bu. Yo se ayuda a Así que estamos acá en Carayao City. Así que era ¿Qué? Grupo Casa no gana, era eso. Casa. Casa, casa, casa. ¿Qué JBC? ¿Qué JBC? ¿Qué JBC? Así que yo no me ya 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 se la selfie, de paso yo voy a dejar la cualquier cosa de ahí, ¿no? Inventé jamón, cerveza, fideo, la acá ya, digo ahí. Con más de Se socio fideo hablando ahí. De todo un poco. Ay, ¿a dónde estamos? ¿Dónde la micrófono? ¿A qué puta cosa? Che, dejo oye fideo, oye peteo. Dejo dejo veía por sacar precio. Antes te vestido, te claro, no hay en tú ya para ver. Sin ningún interés llega. Y yo yo 5 horas, o sea, lo mitad 30 minutos ahí no va. Y ya pues, bueno, yo mamá ni un país. Yo lo amigo. Ya compartí amigo. Ah, pelanda pe, yo ya lu ña pues también ahí vende ir más sí o sí, wa. Vecino yo ya iba a empezar más. Vale, ya ya saca. Yo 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 yo. Ya ya sala. Umi wa pa mai te yo pa la. Umego, oye, después bolsillo acá la reina mandando viva. Hola. Sí, sale bien. ¿Ah? Sale no, bien. ya no hay micrófono. ¿Ah? ¿O sí? Ah. Oye, después ya aramba, mi gente bolsillo hablando uisa. Ya yo caso machete. ¿Cuánto mayor y menor no gana? Sí, veo, no, pero no por los más precios. A ver, Carayao City, por primera vez. Por primera vez Carayao, ven. Es por ti antes, cabeza. 23. 1023. 1053. 1053, o sea. Sí. Ay, ya, Pepe, yo lo mira, ya, ya se va a sacar la. Ya, agradecer a los amigos, de esa web 1000 personas ayer. Gracias, Pepe, esa web, ya. Algo, algo de ya tengo por no marca. 1000 personas, apenas mil. Se primera vez yo la cara ya, ve. Se ayumo aquí, pero a sacó, ahí no, no, no. Ah, se, se han de ave Santa Nina sacó ahí, bo, no más la con la primera más. Va, te cuela cuña cuela. Ahí bueno, y te ahí lo mi taza. No. Espectacular, la jore la ya. Se han más ahí, más Dios seguro que se se recibe. Vaya y gusto, y muy. Boria hui por todo. Ya se calla, no con la. Se lastimosamente andas a hacer la mitad cuña con casa, pero y que tú ya esa, ¿no? Para la próxima. O y que tú hoy no la mitad cuña con casa. Agua jamo. Vengo, voy a hacer la cuña con calza. Sí, voy a hacer mamá, mamá, voy a meter ahí, no, hija. Voy a hacer su. Ya, ya, ya camilla una al año de local. Ya, se local, calle, mamá, va a ser esa yo. Monseñor. Monseñor. Coa, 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 en donde Monseñor Jara. Monseñor Jara. No, Monseñor Roa. Monseñor Roa, ajá. Sí. Ah, pero otro calle de Cisa. Cerca de, ahí va, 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 idea. Vamos a estar a 2 cuadras de ruta 8. 2 cuadras de ruta 8. Ay, pues, puta. No, ¿a cuánto? 1000. ¿1000? No, 1100, 1100, 1102. 1100. Está, guau. CJBC. CJBC. Ah, no, ellos sacaron, ellos sacaron. Ore, ore ripa. Nde mba'eichakuépa ikuaase nde la mboýpa la jahecha he'i. ¿Eh? Mba'eichakuépa ikuaase No, nde. porque iñimportante pe ikuaa la mboýpa nderecha. Java propaganda mo'ã. Mil y algo. 1122. Ha pe peve katu jepuchika plata hína. Pe mil ñanderecha. Ha ndéko eko la giro. Oipe'apáta si préstamo. Distribuidora GJBC. Ha oĩmi galletita primer beso che ahéva, pejúntema. Ndéko abuela nemomandu'ái ne mitãre o no? Che gueria apẽmbaitéta. Ha la ambulancia ojeruréta o no? Bombero enamorado che akãgui. Ha ko'ág̃a ko'ág̃a ñande recha 1215, mba'épa recha? Eikuaa umi bombero oñenamorado, upéicha aka'úta gueria. Ha nde jaka? Nde ndéko ndejerahamo'ãi la Simón Bolívar-pe. Che pu'ãsa oje'apápe ha'úta gueria. Avei? Che nda'úi caña. Nde ne'ũi caña, mba'éiko? No, che cerveza nde ha'u. Cerveza nde che ha'u. Nde ha la mitã kurusu ndéiko mba'e la ne marca? Eh, caña nde, esa alcohol nde. Ah. Queroseno gusta el alcohol. Bueno, mensaje, mensaje. Mensaje al 09. No, no, la mensaje, la lo mitã hag̃ua ko karajápe. Eh. Ñane ko'ẽmbáta ko mba'e. Kuahy osẽ merece che permiso, así que pejúnema. No, no explicamo'ãi ñande periodista no explicamo'ãi la. No che pichonakuéra. La pichona okrilla hag̃ua ore imagina. Eh, así que puedo invitarlo, mira. Eh, eh, ápe jare, mena. No, ápe nada, ko'ág̃a 1200, eh, ápe jare la. Peju, peju. Guaranietépe ndéi la tema. Ojerokeimína, mba'e la ojerokekuaa? Ha nde ojaka? Mba'éva? Nde ojerokekuaa jaipua? No, che raya. Che mamá congelador ndéi che monge ma che mitã che atã mbaite. Ah. Ndaikói la bailarĩa. Bueno, ág̃a miélla, Ale, mba'e rese? Cuarentena pe ñe'ẽ hasy jeroky hag̃ua. Ah, bueno. Ndéko nde ro'y jaka? No, nde nde ro'y. ¿Eh? Ojeasa jeýma. Bueno, todos los amigos roĩ la ciudad de Carayao, agradecido con la gente de Oviedo, Carayao, ndetave espectacular, mba'éicha ore trata. Ah, pejusẽ peju ñakompartirlo, amigo. Ndaha'éi obligación, va, pejusẽ rovy'aite'íta. Gracias por todo. 2 metros ojehegui peju el tema de aglomeración. Bueno. Gracias, gracias por todo, gracias por todo. Vale, le esperamos acá en Carayao, Paraguay. Gracias.